Baho. Ano naman amoy? Hay! Oh, oh. Ah! Ya, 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 ya. Oh. He loves. He loves. Oo. Ya, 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 ya. Go. Ya, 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 ya. Oh, ikaw nga. Ganito mo, ganito yung kamay mo. Ganito. Ya. Yan. Very good. Sige. Ayan. Nyak, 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 nyak. Ganun. Okay. Dito. Ganun. Ganun. Taas mo yung kamay mo. Taas. Taas mo yung kamay mo. Ganito. Taas. Yung isa pa. Yan. Yan. Taas mo. Yung isa. Dalawa. Dalawa. Dapat. Yan. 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 Very good. Hop. Ya, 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 ya. Ikaw naman. Ikaw. Ikaw.